Okay, dear diary. Ang traffic situation nga dya sa San Jose, no? Ever evolving dya tana mo nga klase ka problem. Kay pareho gani ka nakahambal ko, dear diary, nga kung i-limit mo ang big vans, ang obrahun lang man nanda kara, i-convert nanda sa smaller vans, kag madugang pa gid ang traffic situation, gay. Kag may nag-comment kanakun nga ang suggestion ko kuno, gaya-gaya, puto maya. Tapos kinahanglan kuno nga ma-come up kuno to atun nga solusyon sa traffic, eh. Ti ang response ko lang guro dyan kara amo kara ay ang mga solusyon nga gin-implement kang daragkul nga city sa Amerika, gingastuhan gid nanda ra mong, kag ginplanuhan gid nanda ra kamayad para ma-implement ang amo kara nanda nga traffic policy. Kay biskan gani amo ra kabahul, no, ka city, kada tuig, nagaduro nga nagaduro ang tawo nga nagaagto. Especially kon mangin tourist hub run ang imo nga banwa. Ti pareho ka New York City nga ra, kada tuig may bag-o nga agtunan, may bag-o nga ragtunan ang mga turista, nagaduro nga nagaduro ang turista. Ti amo man ra dya matabo sa atun banwa sa pira ka adlaw. The more nga nagaobra kita kang tourism events kag tourist spots sa banwa, maduro pa gid kag magduro pa gid ang traffic na kadya. Ti indi run natun kinahanglan pa nga i-reinvent pa gid liwan, no, ang karito. Amo bala kuon nanda nga you don't need to reinvent the wheel. Kay ti ang karito nga ra, karito run ra mong. Kinahanglan mo lang i-improve-on, i-improve mo ang karito. So, in this situation, ang comment nga gaya-gaya, puto maya is, I don't think it's very constructive. Kay ti andut pa nga ma-invent pa timo liwan kang bag-o, kon may dyan run nga proseso nga proven, tested, kag gingastuhan ka milyon ka dolyares para nga i-implement. Ti wara man ko naghambal nga ang amo kara nga ordinance nanda, nag-solve gid tana, no, kang traffic sa New York City. Pero it's one step nga gin-implement nanda in order to battle ang traffic situation. Kay tuod gid man mong, ang business, amo ra ang lifeline mong kang atun nga banwa. Ti kon ilimitahan natun ang conducting business, amo gani bay ra dapat nga ease of doing business, no, ang goal. Dapat ipahulasun natun ang mag-obra kang business sa atun nga government. Ti, wara man ko naghambal nga sala ang ginobra nanda, no? Going the right direction man. Ti, pero ginhimo ko lang gid man tuod di, no, nga karadlawan kay ti ang term nila is sidewalk clearing. Pero ti, pirang nahut lang gid man tuod mo ang sidewalk, di bala? Pero dapat, for example, no, few years ago, may sangka politiko nga nag-implement kang bag-o nga traffic situation na dyan sa may tubang kang Iglesia ni Cristo, di bala? Ti kang una nag-implement, duro man kara mga haters na. Pero kadya, daw okay-okay man. Di bala? Pero, dear diary, kulang man gihapon ang amo kara nga, it was a good first step. Pero dapat, after kato may follow up. Ti, ang akun, nga gina-share ko lang man ang akun nga experience, kay ti, sa New York, kita kang galing, kag amo gid ra ang one of the traffickest, you know, nga city in the world. Paano nanda ra gina-solve ang anda nga traffic problem? Ti na-experience ko ra kay ti for 10 years sa New York City nga amo ra pirmi obra ko, driving instructor ako sa Manhattan, kag gina-battle ko adlaw-adlaw ang traffic. Traffic pasulud, traffic pagwa. Makun mo, mahalin ako sa balay ko alas 7, abot ako sa Manhattan alas 9. Ang 30 minutes mo nga travel, nahimo nga 2 hours. Amo ra kasubo ang traffic didto. Ti paano nanda ra gin-battle para nanda nga, indi gid man nanda madura ang traffic, pero at least ma-minimize nanda ang traffic, no? Ti amo ra suggestion ko nga commercial parking only between hours of 8 to 5, for example, kay business hours ria mo. Di bala? Karon kung i-limit mo ang delivery time, di siyempre nagadali, nagadali. Kung nagadali ang driver, dyan kara mga aksidente katabo. Ti, kung ako lang, indi natun sila pag-i-rush nga tapuson, tapuson ang delivery nyo, ay may masunod pa. Tapos may inaway pa gid to karon, maagaway pa gid karon ka parking spot to ang darwa kang delivery kay kung sin-o mauna. Ti karon, kaskasanay ra man sanda kara karon, maunahay sanda nga, kinahanglan ako to mauna abot sa may business park kay para may parking ako, maka-deliver ko. Ti madisgrasya pa, kay nagadali mo. Amo ra kadya ang logic na dyan kara. Ti pero kung amo ra ang suggestion gani nga sa mga nagaagto ridto nga private vehicles, time parking, limited time parking. Di bala kay ti, ano gid ang, ti, not unless nga sa government building ka, ano, maagto nga bilog adlaw ka ridto. Kon ma-shopping ka lang man to sa business park, mabakal ka amo ni, mabakal ka amo na. Dasig man lang ra mo. 2 ka oras guro kara, okay run. Ti indi man kinahanglan nga ma-parking ka gid bilog adlaw sa may business park, di bala? Kag bastante dyan na, sa akun lang, okay dyan ang parking area sa palibot kang business park. Basta nga may limited parking lang. Sulod kaw to, obrahun mo dapat mo nga obrahun, gwa kaw, sulod naman ang sunod, di bala? Tapos sa tabok na, commercial parking only. Para nga to sa tabok kang business park, didto sanda pwede maka-load, unload. No? Kag in terms of traffic flow, kung ako lang kadya, again, based dya sa experience ko, no, sa sagwa, sa amo ra ka traffic, dapat kadya pa lang, i-estudyuhan na dya kang atun nga banwa, kag ang iba man nga banwa, no, sa probinsya. Ang traffic scheme nga one way, one way. Ti di bala one way run dyan ang Boulevard Street, halin sa munisipyo, paagto ridto sa may likod kang Bureau of Fire. Di bala? So far, okay man ang one way, one way sa tubang kang Sac Grade School, dyan sa may kilid kang Central, okay, okay man dyan ang one way para ma-control ang traffic flow. Pero dapat we have to do more. Ti what if kung, for example, himuon mo nga one way ang Boulevard Street, halin gid dyan sa BDO, all the way through. Di bala? Sa right side na, dyan kara maagi ang traffic. Sa left side na, sa within business park, tubang ka BDO, kag tubang kang ROD, ang pihak na kara, dyan mo kara ma-loading, unloading ang mga big trucks. Indi lang big trucks, pati ang loading, unloading kang mga tricycle, jeepneys, RoRo, mga amo kara nga big bus, no? Dyan ra maagi, dyan loading, unloading. Balapad dyan ra mong. Kung basta nga i-implement mo lang nga no parking area gid dyan ra, kay mastrikto ka nga no parking area, lapad dyan ra para mag-loading, unloading kang goods kag kang mga pasahero. Kun ako lang masunod, amo ra ang first step ko ra nga obrahun ko man, or isa sa mga step nga obrahun ko, himuon ko ra nga one way dyan, ang Bolivar Street nga ra. Halin sa may tubang ka BDO, all the way through didto sa may BFP. Right side, ang sa right side, dyan kara ang regular nga traffic, ang sa left side, loading, unloading. Amo dyan ra. Kung sa left side kaw, indi ka dyan pwede kaagi, not unless nga ang imo nga sarakyan is passenger vehicle. To ka timo sa left side. To ka ma-loading, unloading. Kung may mag-agi to nga private vehicles, tikitan. Kung sa may right side man, private vehicles lang dyan ra. Kay ti kinahanglan na mag-parking sa business park mo. Kung may mag-agi man dyan nga passenger vehicle, tikitan man. Ti pero kinahanglan ang imo nga enforcer, strikto man eh. Kay ti daw-an mo lang to karon ka 500, bay-an na lang kaw. Amo man lang nakun, Dear Diary, one of my suggestions. Based man eh, no? Based on my real life experience. Kung paano gin-battle kang mga big cities ang andang traffic problem. Ti, gaya-gaya po to maya, we don't need to reinvent the wheel. Kinahanglan lang natun nga i-improve, kag i-apply, i-adjust natun sa atun nga traffic situation. Di ba, Dear Diary? Amo lang ra.